Sanibonani, ngiyanimukela futhi kuMzansi Zulu Mama. Namuhla sifunda amagama ajwayelekile esiwasebenzisa nsuku zonke. So lalela kahle bese uphinda nami igama. So today we're going to learn general conversation words. I'll say the words and please repeat after me. Are you ready? Let's start. Where is kuphi? Kuphi. Why is kungani? Kungani. And you'd also hear some people saying ngobani, ngobani. Who is ubani or ngubani? Ngubani or ubani? What is yini? Yini. How is kanjani? Kanjani. Now let's lengthen this into shorter sentences. Do you like it? Uyayithanda na? Uyayithanda na? I like it very much. Ngiyayithanda kakhulu. Ngiyayithanda kakhulu. I don't know. Angazi. Angazi. I love you. Now I'm gonna let you guess this one. I'm sure most of you know it by now. Ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda. I am hungry. Ngilambile. Ngilambile. I am thirsty. Ngomile. Ngomile. I am hot. Ngiyashiselwa. Ngiyashiselwa. I am cold. Ngiyagodola. Ngiyagodola. Really? Ngempela. Ngempela. Let's go. Masihambe. Masihambe. Look. Bheka. Bheka. Isifundo sanamuhla siphelile. Qhubeka uzilolonge. Khuluma isiZulu nsuku zonke. Ngiyabonga ngokufunda nami. Sizobonana futhi esifundweni esilandelayo. Don't forget to like, share and subscribe so that you don't miss out when I upload new videos.